Ayyaanate bayira dawe Cambalaalla dawe Diru diru baala sanu sanu baala Itophiyu dagara diru soorro ayyaana ayyaanate bayira dawe Cambalaalla dawe Cambalaalla dawe Bulduuta buduuti adoo gugguduuti qaama elenteeti durimmo elteeti dawe Cambalaalla dawe Cambalaalla dawe Fichee Cambalaalla baasa biibootati yuuniskote holge gollote dootati kalqete baalate biinfille ootati Fichee Cambalaalla qaricho ninketi dawe Cambalaalla dawe Keere le'noonni arada''ataanonkenna harunsaanonke hawalle Sidaamu diru soorro Fichee Cambalaallate ayyaanira iillishi'ninanni. Fichee Cambalaallate ayyaani aana illachishshinota harammadda qixxaawo haa'ne shinqoommo. Qixxaawote ledo keeshsheemmohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Uminke qixxaawo hinge sa'neemmo woyte tayxee Fichee Cambalaallate ayyaana fiixoori hawarronni kayse bero Cambalaallate amanyooti geeshsha babbaxxitino qixxaawonniiti ayirrinsoonnihu. Lamenka barra Oromote qoqqowinninna olluubbate zoonnanni haammata wosinna leeltino. Ayyaanaho Oromiyu qoqqowihu aantichu pirezidaantichi kalaa Shimellis Abdiisihu, Wodiid Daga Dagoomi Qoqqowu Mangistehu qaru pirezidaantichi kalaa Miliyooni Maatiyoosihu, IFEDERI Budunna Turizimete Ministeere Ministeeritte Dokter Hiruut Kaasitinna Woloottuno sokkansa sayissino. Yisaaq Fiqrihu lamenka amanyoote harunse harancho qixxaawo qineessino. Aananno garinni shiqishanno. Fiixaari hawarro Sidaamu budu hari giddo Fichii yinoonnihunni aante Cambalaallate soodo sooreessu gudumaalira qeexaalu, faarotenna horetenni ayirrinsoonni. Ayyaanaho qaaqquullu Ayidde Cambalaalla yitanna iille iille yine buurisame intannihu amanyooti gobbaanni gudumaaleho fulle leellinshanni qeexaalinna giddosi noo hawrinyinni duuchu daa''atanno assanni leellanno. Tenne leellishshannotenni mitte roduuwu Oromote daga batinyunni beeqqitinota calla ikkitukkinni Somaale, Affaare, Hadiyya, Kambaatu, Halaabunna wolootu roduuwu dagano konne ayyaana beeqqitino. Oromiyu qoqqowi aantichu pirezidaantichi kalaa Shimellisi Abdiisihu Fichee Cambalaallate ayyaana iibbishate ikkikkinni uminkeha assi'ne ayirrisi'rate dangoommo. Konne ayyaana qeerronna ejjeetto sufisiisa agadhitanno yiino. Mittimma ikkino! Abbaa tokkochumma, haadhaa tokkochumma, hiddaa tokkochumma, hin wallaalina! ኢትዮጵያን ለዓለም ካስተዋወቁ ወሳኝና በዘመናት ቆይተው የስልጣኔ ምልክት የሆኑ እሴቶች ባለቤት የሆነ ሕዝብ ነው። Itophiya kalqete egensiissino qara ikkitubbanni mitte ikkitinoti Fichee Cambalaalla seeda dirrara fullankete mereershi annuwiti Sidaamu dagaati. Fichee keeru, baxillu, mittimmatenna taalleenyu ayyaanaati. Konne jawaata bude annuwu kakkalantanni techora abbitinohura lowo galati noonke. Kuni ayyaani burduuqamikkinni agarame sa''anno gede assate kayinni techo konne heedhinoonni ejjeettonna qeerro jawaata qeecha fula hasiissanno'ne. Oromotenna Sidaamu daga seeda yannara lowo qarra la'ino, sharrotennino lowo waaga baattinoha ikkansanni taalleenyunna wolapho roduuwimmatenni kaajjitannohura konne kaajjisha hasiissannota kayisino. እኩልነትና ነፃነት የሁሉ ነገር መሰረት ናቸው። እኩልነትና ነፃነት ግን ሊቀጥልና ለስኬት ሊደርስ የሚችለው ወንድማማችነት ሲኖር ነው። Taalleenyunna wolapho baalunkurira xintaho. Kore sufisiisa dandiinannihu roduuwimma heedhurooti. Sidaamu baalante daga ledo roduuwimmate hee'riro callaati hasi'rinore afi'ra dandaannohu. Roduuwimma baalunkurira xintahona. Konne bayira barra Keerunna mittimmate lawishsha ikkinoha Fichee Cambalaallate ayyaana mittimma, keerenna wolaphotenni ayirrinseemmo gede miqichonsa cancanante mundeensa dunte kakkalantu annuwinkera hegere ayirrinyi hasiisannonsa. Konne Sidaamu, Kuushi, kalqetenna Itophiyu dona amadde abbitu Sidaamu annuwinna amuwirano lowo galati nooe. Konne haadhe ilamate sayisate xa noo ilamara jawa eeggo noonsa. Konne ayyaana daye ledo'ne ayirrisa'yanni hagiirraamoho. Ani techonni hanafe Sidaamu giddora baxe eoommo. Sidaamu daga mittimmate, baxillehonna keereho noose danchumma aantanno yannarano sufisiissanno yee hedeemmo. Wodiidi daga dagoomi manni qoqqowi pirezidaantichi kalaa Miiliyon Maatewosihuno ayyaanu keerunni ayirrisamanno gede daafurtino ejjeetto galatino. Sidaamu daga umise umose gashshate assitanno sharro guma laalate shiqqanni noono yiino. Sidaamu daga saiha lemiina lamala diro wole dagaa ledo sumuu yite heedhunte gede kunni ka'ano togoonni suffannotano buuxisiisino. Tini ayyaani mitootu lowo geya waajjitino. Tayxe ma ikka ikka yite. Ejjeettonke kayinni Maganu woroonni tini ayyaani lowo geya biifino gari ayirrisamawo gede baattino waagira ki'neno lowo geeshsha galatammora baxeemmo. Ficheete ayyaani araaru ayyaanaati, keeru ayyaanaati, mittimmate ayyaanaati, albillitte danchumma halchinanni ayyaanaati. Sidaamu xibbunna sajjuu diri assai keeshshino sharro baxxinohunni sai shoolu ontaa diri assino sharro gumaho marte fultara shiima yanna giddo calla gattino yanna giddo assineemmo ayyaana ikkino daafo baxxino assaati. Sharrotenni adhineemmoricho ikkinota yannate yannate kiiro kayinse dangoommo. Xaano gattino yanna giddo mittimmanke mittimmanke Sidaamu ninke mittoho yino. IFEDRI Budunna Turizimete Ministeere Ministiritte Dokter Hiruuti Kaasawuti, kuni muxxe doni kalqete egennamanno gede assitu mannira galatu. Fichee ilamate sayissanni abbitu annuwarano ayirrinyu noose gede kayissanno. እንደሚታወቀው ሀገራችን በሕዝቦቿ ውብ ባህል በተፈጥሮ ጸጋዎቿና እንዲሁም በአኩሪ የታሪክ አሻራዎቿ የታደለችና በአፍሪካ ካሉ ሀገራት በግንባር ቀደምትነት ከሚጠቀሱት መካከል አንዷ ነች። Anfummonte gede gobbanke dagaseho baxisanno budi, kalaqamu jiro hattono naaxxissanno dhagge afidhino gobbuwanni mittete. Dagase amaxxitino budu hornyubbase borqantukki qorqorte techo ilamara iillishshino. Fichee Cambalaallano konne lawishsha bayira ayyaanankeeti. Ayyaanu giddosi keere, baxille hattono mittimma kaajjishannoha ikkasinni daga konne ayyaana adhite sufisiisa hasiissannose. Budu baxillunni goshooshe gamba assannonte gede kune Fichee Cambalaalla duuchu daa''atanno gedenna ayyaana meessonsi'ranno gede assitanni nootano kayissanno. Budu gawajjami ikkinninna butukikkinni kunni ka'ira sufamanno gede assate qooxeessaho afantanno bude egentino xiinxallaanonna fullahaano xiinxallonna xiinxaawotenni irkisatenni hattono budunna turizimete ministereno hasiissanno irko assate widoonni jawaatu qeechi agarannota ministeritte ledde kayissanno. የባህል ሀብት ካለፉ በኋላ ልናገኘው ስለማንችል በጊዜያችን ተጠቅመን አኩሪ ባህሎቻችንን ከቀደምቶቹ በመውረስ እኛም የእነሱን እውነተኛ ልጆች ጥበበኞች መሆናችንን ማስመስከር ይጠበቅብናል። Budu daga gamba assitanno goshooshshanno wolqa noosi baxillu siiwo ikkasinni mittu mittunniha baxillunna irkotenni hee'ranno assitanno siiwooti. Konniraati Fichee Cambalaallanke Itophiyu dagano ikkito kalqe gamba assa dandiitinohu. Kalqoomitte woyim giloobaalayzeeshine bude gawajjitanni leeltanno. Konninni kalqete noo budi baalu gawajjamanni no. Konne gatisateno hiittoonni gargarranniro budu annuwa ikkitino xiinxallaano qeechansa fula hasiissanno. Budunna Turizimete Ministereno budu ayirrisame sufamanno gede assate baxxino illacha tugge loossanno. Sidaami zoone qaru gashshaanchi kalaa Qarre Cawwichihuno Ficheete su'ma huni diini irraawino kori daga mittimmatenni kaajjite aanansa iillanni keeshshi sai qarra baalanka cincatenni sayissinohu ikkasi coyi'rino. Kuni ayyaani konni garinni keerunniha, baxillunnihanna mimmito ayirrinsanniha ikke sufamanno gedeno baalunku loosa hasiissannotano kayisino. Bunshe hedannohu baarigaaro hoogeenna ikkikki daganke Kalaqantino huluullo cincatenninna amanyootunni sayissinohuraati. Tayxe Fichee ayyaana ayirrinseemmo woyte qoqqowinke xa'mo tumo afidhara duduwisse noo yannara ikkinohura mittimmanke seekkine kaajjinshe uurrine agadha noonke. Qoleno mimmitonke macciishshino, baarigaaru woshshaadanno woyte deammoonke, mimmitonke seekkine agadhino. Huluullisannore doogosinni amaalammanninna malammanni calla tidhino. Tunceessunna gaance horontanni kalaqantoonkenke. Ayyaanaho baxxino garinni Aktivist Jawaar Mahaammedihuno umisi sokka sayisino. Tenne yannarano bude koye gannannansa gawajjinannansa, bude hu'nitanno gedeno giddeessinannansa, mundeensa duntanni, miqichonsa hiiqqantanni sayissanni abbitino annuwi galata hawa horontanni hasiissannokkita kayisanno. Fichee calla ikkikkinni hundinni daggino budenna balchoomano amande sayisatenni dagganno ilamara ragisiisa xaa yannara wedelloo'mite noo ejjeettotenna qeerrote wayichinni agarranni qeecha ikkasi leellishanno. ይህንን ታላቅ ቀን ይህን የሰላም የአንድነት ተምሳሌት የሆነውን የፊቼ ጨምበላላ በዓል በአንድነት በሰላምና በነጻነት በተፈጥሮ ተከበን በዚህ ፀሐይ ውስጥ ያለ ከልካይነት እንድናከብር አጥንታቸውን ከስክሰው ደማቸውን አፍስሰው ለነጻነት ያበቁንን መስዋዕትነት ለዘላለም ክብር ይሁንላቸው እላለሁ። Kuni ayyaani sammi yine ayirrinsanniha ikkikkinni baxxino garinni ayirrinsanni ayyaana ikkinohura anino ayirrisanni noommo. Konne ayyaana konni albaanni aneho yite ayirrissannori Sidaamu ilama callate. Xa kayinni ayyaanu ninke baalunkuho. Anino kuni ayyaani aneho yee albillitte ayirrisi'rate qixxaawe noommo. Mittimmatenni ayirrinsammora koyisse mittimmatenni ayirrinseemmo gede koyissunkere baalankanni lowonta galaxxineemmonsa. Umo asse hawalle Fichee Cambalaallate ayyaanira iillishi'ne yaate baxeemmo. Ayyaanu kuni jawaho, dancha ayyaanaatinna baxillunniho. Mayira yiniro daga dagoomu baalunku mittimmatenni ayirrisi'ranno ayyaana ikkasi laoommo. Anino ayyaana danchu garinni ayirrisa'yanni lowonta hagiidhoommo. Ayyaanu kuni baalunkuha ikkinohura albillitte heedhanno ilamarano sufe sayisate baalunku loosa hasiissannonke. Ayyaanu kuni danchaho, aneho yeeti adhoommohu. Lowonta tashshi yaanno ayyaanaatina albillitte kaajje harde sufanno gede mittimmatenni loonseemmo. እንደሰለጠነ ወታደራዊ ቡድን ለብላቴ ዞና ወረዳ አውረሳ ወርሾ ወረዳ በተከታታይ እያለፉ ናቸው። Yisihaaqi qixxaawonni kamballineemmo woyte Fichee Cambalaallannire kayinsanni woyte qeexaalu jawa bayichooti amadannohu. Fichee Cambalaallate ayyaani aana Hawaasi sooreessu gudumaalira leelle loosinke mini miili Waayiso Hayiluhu qeexaalu amadonna amanyootesi la'nohunni qixxaawo qineessino. Qixxaawosi widira hinge sa'neemmo. Diru diru baala sanu sanu baala Sidaamu dagara diru soorro ayyaana ayyaanate bayira dawe cambalaalla dawe diru diru baala sanu sanu baala Itophiyu dagara diru soorro ayyaana ayyaanate bayira dawe. Ilanteemmo እርሶ በዩኔስኮ ሲመዘገብ ይህንን እሴት እጅግ በጣም በሚያስደንቅ ሁኔታ ለዛሬው ትውልድ ያስተላለፉት አባቶች መሆናቸውን በክንዋኔ ወረዱ